Tere! Minu nimi on Liivi. Minu teema täna on värvinimed, viipemärgid eesti viipekeeles. Et võib tekkida küsimus, miks selline teema? Mina tegin sellel teemal uurimustöö juba üsna ammu tagasi. Ja siis ühesõnaga see ajend oli siis see, et väga palju oli uuritud suulisi keeli. Juba 1969. aastal nende uuringute põhjal siis tulenes selline põhivärvinimede teooria, kelle autoriteks on Berlin ja Paul Kay. Ja nemad siis uurisid ja leidsid, et keel areneb ja tekib ja areneb alati alguses, tähendab, et nende teooria järgi siis alati tekivad keelde värvinimed must ja valge, et hele ja tume. Et alguses on need nimetused siis uued, keel areneb edasi ja sõnu tuleb järjest rohkem juurde. Ja värvinimetusi tekib järjest juurde. Tekib punane näiteks. Ja kui keel areneb edasi ja värvi tähistavad sõnad järjest laienevad ja arenevad edasi, samamoodi tekivad juurde kollane, roheline, sinine koos mõnikord eraldi, sõltub keelest. Ja järgmine etapp on juba see, kus on olemas juba roheline, kollane ja sinine olemas ja tekib keelde sõna pruun. Kui ka pruun on keelde juba tulnud, siis viimases arenguetapis tekivad sellised sõnad nagu lilla, oranž, beež ja roosa. Et lilla ja siis roosa võib-olla on rohkem segunenud, aga põhimõtteliselt keeles ja selle arengus on tuvastatud siis sellised etapid. Ja kogu maailmas on uuritud need keeli ja need on leitud, et need etapid on täpselt samasugused. Ja siis ma mõtlesin, kas viipekeeltes ja sealhulgas eesti viipekeeles kehtib see sama teooria või see on erinev. Et on eelnevalt uuritud viipekeeli ka, et näiteks kuskil väikeses kogukonnas, et kuidas seal need viiped tekivad ja on uuritud, aga mina mõtlesin siis, et mina uurin, et kuidas on lood eesti viipekeeles. Ma lugesin oma tööd kirjutades väga palju erinevaid viipekeele alaseid raamatuid ja ma tahtsin teada, et kuidas need viiped siis ikkagi tekivad. Ja värvinimed seal hulgas, kas see on keeltes keeliti nagu sarnased või nad on erinevad. Näiteks ja siis ma tulin sellele järeldusele, et kuidas need värvinimed siis tekivad. Näiteks kuju järgi tekivad värvinimed siis eesti viipekeelde, et eks ole kohv, näiteks on pruun, kohvi viibe on niikuinii selline, siis ka värvi tähistamiseks võib kasutada seda. Näiteks sõna oranž, inglise keeles oranž, see on nagu appelsin. Oranž värvus ja appelsin tähendab sama, et võtame siis sellest appelsinilt nii-öelda selle värvi. Et see on üks võimalus, kuidas siis need värvinimed võivad tekkida. Teine võimalus on osutamine. Väga palju kasutatakse selliseid viipeid ja on võimalik värve väljendada. Näiteks punane
mida moodustatakse siis põse peal, põsk on vahest punane või valge käe peal, jah, on erinevad võimalused. Kolmas võimalus on see, kus suuline keel mõjutab värvinimede teket. Näiteks eesti keeles on olemas sõna ja võtame võib-olla see sõna esimese tähe siis, et tundub, et see viimane värvide nii-öelda palett ongi tekkinud eesti keele mõjutuste järgi või põhjusel, näiteks lilla L-tähe algusega, oranž O, beež, kas see on hei või see on hoopis beež käekuju järgi, ei tea kumb see algupära siis võis olla, aga samamoodi on võimalik värvinimedel tekkida nii-öelda laenude mõjutusel, et kui teises viipekeeles on see olemas, siis võtame aga endale ka näiteks sinine ja kollane. Vist on laenatud vene viipekeelest. Sellepärast, et vene viipekeeles on tähistatud need värvid samade viibetega, samasuguste viibetega. Või näiteks on võimalik, kui on värvinimede tekkimine, siis mõjutatud näiteks suulise keele hääliku õpetusest, eks? Et sõltuvalt siis M ja N näiteks must, jah, nina juures, et kui häälikuid seatakse kurtidele lastele, siis tavaliselt seda tehakse nii-ütlema käe abil, eks ole, siis tealt tekib see käekuju, eks. Nüüd minu uurimuse juurde. 2005. aastal, see oli siis väga ammu aega tagasi juba, suvel ma käisin Tartus, Pärnus, Tallinnas, erinevates kohtades Eestis, kohtusin kurtidega, küsitlesin neid, filmisin neid, viipemärke kogusin. Ja hiljem ma seda kõike analüüsisin ja kirjutasin, transkribeerisin kokku nii-öelda. Ja see võttis mul väga kaua aega. Ja 2010. aastal alles minu töö sai valmis, see on siis üle 10 aasta tagasi, võib öelda tegelikult juba. Minu uurimuses osales 50 kurti erinevatest linnadest, rohkem Tallinnast oli. Tartust, Pärnust, Rakverest, Võrust. Ja nende vanus oli umbes vahemikku siis 15–74. See tähendab, et hästi lai skaala, oli nooremaid, oli vanemaid, väga erinevad inimesed olid. Et Tallinnas elas ka rohkem kurte ja sellepärast ma sain ka Tallinnas siis rohkemate inimestega ja nende andmeid koguda. Ja samuti Pärnus ja Tartus ka, aga Tallinnast kõige rohkem siis. Minul oli 3 katset, oli loetelukatse ja tegelikult esimene oli mul värvi pimeduse test, jah, et ma kontrollisin, kas inimene üldse tunneb värve ja teab neid ja näeb neid. Teine katse oli minu uurimuses loetelukatse, et lihtsalt inimene pidi loetlema kõike värve, mida ta teadis. Ja 3. katse, nagu te näete siin ka tahvli peal, jah, umbes sellised värvikaardid olid mul ja mina inimestele neid andsin siis ja katses osalejad siis pidid nimetama, mis värvi nad seal nägid selle tahvlikese peal. Kokku oli 65 tahvlikest. Algus oli kerge, kollane, roheline, hästi selged värvid olid, aga mida edasi ja need värvitoonid järjest ju hakkasid erinema, mingi tooni vahe hästi väike oli ainult ja väga keerulisem oli neid nimetusi järjest siis nii-öelda öelda ja viibelda. Aga tulemuse ma sain. Loetelu katses, kui ma küsisin värvi nimetusi üldse, siis kokku 50 inimest vastas 681 värvi nime. Et tähendab, üks inimene
viiples keskmiselt umbes 13-14 värviviibet siis. Teine oli see nimeandmiskatse, kus ma palusin siis öelda, mida nad näevad. Seal tahvlikese peal oli 696 erinevat viipemärki katses osalejatele antud. Heledad, tumedad toonid, kõik, mis vähegi mulle siis viibeldi ja need ma kõik andmed analüüsisin ja vaatasin, et mida siis kõige rohkem kasutatakse. Et kas erinevused tulevad välja ka näiteks vanuseliselt või mitte. Ja siin on minu tulemus nüüd. Mulle tundub, et eesti viipekeel on täpselt samamoodi oma arenguteoorias arenev ja kujunev nagu suulised keeled. Täpselt samamoodi. Et miks ma nii arvan? Must, valge on kõige esile tulevamad värvinimetused. Et kui ma palusin öelda, siis kohe esimesena viibeldi mulle näiteks punane ka oli seal hulgas, aga valge ja must. Need 3 värvust olid nagu kõige esile tulevamad eesti viipekeeles. Üks koht oli selline näiteks minu katses, kus oli me olime ruumis ja ruumis oli palju oranži värvi, kas seinad olid oranžid või midagi ja siis kui ma palusin katses osalejal öelda, siis mis värvinimetus tal tuleb kohe pähe, siis tema ütles, et oranž, aga ikkagi ütleme, ühesõnaga enamuses ikkagi inimesed vastasid mulle alguses kohe must, valge, punane. Ja ma mõtlesin ka, et kust need viipemärgid siis tulnud on, et kas need on eesti keele oma viiped või need on laenatud, valge näiteks, valge, kas see mingi käeranne on valget värvi või mis? Et teine valge viipemärk on selline, aga seda kasutatakse vähem. See ei ole väga palju levinud. Rohkem kasutatakse sellist viipemärki valge tähistamiseks. Veel väga paljud inimesed kasutasid punane, aga oli seal juures ka teine viipemärk, punane. Seda küll vähem kasutati, aga ma ei tea, võib-olla selline punane oli rohkem või on rohkem kasutusel võib-olla veini kirjeldamisel või ei tea. Aga selline viipemärk tundub, et rohkem kasutavad seda vanad inimesed ja see väheneb praegu. Aga noored kasutavad rohkem sellist viipemärki. Aga mõlemad siis tehakse enam, üks on siis suu lähedal, teine on siis põse peal. On see moodustuskoht. Järgmine. Viipemärk kollane, roheline, sinine. Sinine. Selline käekuju. Kas see on nagu silm? Kas ta väljendab nagu silma? Kollane. Miks selline käekuju? Tekib küsimus. Et vene viipekeeles on täpselt samamoodi. Kollane. Et miks? Et kas see on siis laenatud vene viipekeelest või? Vene viipekeel, kuidas nii sellist ei ole ju. Vene keeles algab ju kollane hoopis teise tähega. Ameerika viipekeel, näiteks yellow. Inglise keele sõna yellow algab Y-ga. Kas see on Ameerika viipekeelest laenatud või veel tagasi minnes Eesti, Vene, Ameerika ja veel tagasi jõudsin Prantsusmaale, prantsuse viipekeel. Jeune, prantsuse keeles. Jeune, kollane, huvitav. Võib-olla see on kuidagi sugulased omavahel, et Eesti, Vene, Ameerika, prantsuse. Et kuidas on levinud see viibe kuni siis Eesti viipekeelde.
aga ma ise ei oska jah täpselt öelda, mis see põhjus võiks olla. Sinine tundub mulle ikkagi vene viipekeelest võetult. Aga tuleb silmas pidada, et mäletate, alguses ei olnud loensõna, mäletate, kõik olid Eesti enda sõnad, on ju. Aga siit edasi, kus on kollane ja sinine, siit tulevad edasi laenud juba. No punane, selle kohta ei tea täpselt, aga roheline. See on võib-olla tekkinud, vaata, kui ta on niimoodi, kas teed ülevalt alla või alt ülesse või niimoodi suu juures roheline. Erinevad variandid on rohelise värviviipele. Kui niimoodi teha, siis see võib olla roheline jõulupuu näiteks tuleb niimoodi viibeldes välja. Aga alguses viibeldi suuremalt, aga vanemad inimesed viiplesid niimoodi suuremalt rohelise viibet. Aga nooremad on oma viiped märke muutunud ja käed on tõusnud pigem näo lähedale ja teevad nüüd juba niimoodi ühe käega rohelise viipe. See teooriaga nagu sobib, et viipemärgid ju muutuvad ajas. Alguses on suuremalt, on ju 2 käega ja siin rinna ees viibeldult, siis on hästi näha kaugemale ja 2 käega, on ju. Või niimoodi, kas ülevalt alla või alt üles, rohelised jõul. See tundub selliselt viiplemine väga aeganõudev. Ja siis, kui sa tõstad käed ülespoole näo lähedale, siis enam 2 kätt ei ole vaja, piisab 1 käest ja saadki teha nagu ökonoomsema viipe ja siis näed ikkagi paremini. Niimoodi. Suu jätad muidugi vabaks, on ju, kui sa viipled suu ees ja viiplevad siin kõrval ja teed niimoodi rohelise viipe. Et ajalooga on muutunud lihtsalt viipemärk. Hall, pruun. See on samamoodi, nagu ma pruuni kohta juba ütlesin, et kohv, et see on sõnast kohv laenatud või siis vene viipekeelest, väga täpselt ei oska öelda, kas see on sealt laenatud või on ta tõesti kohvi järgi võetud. Roosa. Seal kasutatakse ka lillat ja roosat, mõlemad kasutatakse niimoodi, sama märgiga ka vahel. Ja sellest edasi arenev viipemärk, kas ta on pigem nii roosapoolne, et roosa ja lilla, üks on tume võib-olla, teine on hele. Ja edasi ei ole veel päris kindlalt, et lilla, L-iga, oranž, O-ga näiteks, et väga erinevad viipemärgid on need, mis veel võivad tulemas, aga must ja valge, nende puhul on 1 või 2 viibet, need on nagu kindlalt välja kujunenud juba, aga lilla ja roosa, need on nagu oranž, beež, nendel on nagu erinevaid variante viibetes. Ühte kindlat ei ole nendel veel tekkinud, nendel värviviibetel. Eesti viipekeel tähendab, ei ole ikka või nii-öelda lõpuni välja arenenud, et ta läheb veel edasi ja veel selgemaks peaks. Küll see tuleb siis hiljem välja, missugune viibe kaob, missugune jääb, et see ei ole veel päris selge. Aga kokkuvõtteks. Eesti viipekeel, nii nagu ka teised keeled värviviibetes, et nagu uurimise mõttes, et tuleb välja, et teoorias on kõik ikkagi ühtemoodi. Kõik need arenguetapid on nii, nagu on suulisteski keeltes. Viipekeeltes ja suulistes keeltes on ühesugused. Et on uuritud ka nagu varasemalt, et kõik need asjad on meil juba olemas nagu Eesti viipekeel. Eesti keeles on need juba olemas, need kinnistunud sõnad, aga Eesti viipekeeles need viimased sõnad, need siin on alles nagu arengus, et kas need viiped jäävad või kaovad või muutuvad, et seda veel täpselt ei ole teada. Ja kokkuvõtteks oli see kõik minu uurimustöö kohta. Nüüd ootan teie küsimusi. Aitäh teile!